Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Dan Moris, bann siantifik inn dekouver de tip koray ki rezilian a bann lefe sanzman klimatik e ki reprezant enn lespwar pou lefitir. Dan kad Zourne Mondial Lasesres ki observe 17 Zin, Reforestation and Tree Plantation Program viz ogmant plantasion 100 ektar pie par an. Bidze 2024-2025 prevwar restor kat patrimwann nasional pou valoriz bann trezor istorik. Ek lor plan internasional, dan Lind, West Bengal, enn tren inn fer aksidan akoz li ti pe transport marsandiz, ek sa aksidan la inn fer 15 mor. Madam, misie, bonswar. Resofman klimatik pe menas enn de bann pli rar espes vivan vizib, se bann koray. Dan Moris, bann siantifik inn dekouver de tip koray ki rezilian a bann lefe sanzman klimatik e ki reprezant enn lespwar pou lefitir. Avek resofman klimatik, bann koray zot menase dan Moris kouma partou dan lemond. Me ladekouvert de nouvo tip de koro kapav sanz tou sa bann informasion la. Anefe, Stylophora e Pelecyphora, de tip rezistan a blansisman ek os tanperatir dan nou lagon. Premie fwa nou trouv de lespes koray dan nou delo ki pa ankor ofisielman reported. De lespes koray seki nou pe trouve la, zot enn mikroalg ki bien rezistan a tanperatir eleve. Li apel sa Durusdinium, e sa lespes mikroalg la, nou ena enn lespes inik dan Stylophora madagascariensis ki trouv dan delo, me nou bizin fer resers inpe pli pouse pou karakteriz sa bien. Sa de lespes koray la pou kapav rapidman trouv zot plas dan nou dilo ek sirtou dan bann zonn kot ena koray ki blansi. Koray la, se zot inpe dan form boushi, koumadir enn lisoufler. Li pous inpe koumsa, e li enn de bann resif ki kontribie a grandir nou resif. E li pous, par exanp, enn 5 milimet par an. Alor, li pous inpe mwin vit, me li propaze vit. Li ena diferan mod de reprodiksion. Li kapav reprodir par vezetasion, vedir li kapav kase enn bout, apre li fer enn lot koloni, vedir li transporte par delo e li propaze koumsa, oubien li kapav prodwir sexielman. Sa bann informasion la li krisial pou bann ki angaze dan program restorasion. A note ki dan dernie bidze, gouvernman inn prevwar 250 ferm koralienn dan Belle Mare, Port-Louis, Pointe aux Feuilles, Trou aux Biches ek Flic en Flac. Zourne Mondial Lasesres selebre le 17 Zin ek li akse lor zestion dirab ziska 40% later dan lemond pe degrade. Dan Moris, ena bann inisiativ ki finn met sir pie ek atraver Reforestation and Tree Plantation Program pe viz ogmant plantasion 100 ektar pie par an. Le 15 novam lane dernier, Premie Minis ti donn enn signal for atraver lansman d'enn proze mini-fore dan Moka, signifian politik de devlopman pro-anvironnman de gouvernman. Sa demars la finn elarzi dan bidze 2024-2025 avek lanons d'enn Reforestation and Tree Plantation Program atraver pei. Enn lanons ki bann ONG akeyir favorableman. Ena sertin mezir pozitif dan le bidze pou lareforestasion. Par exanp, nou pe esey rekree 100 ektar de fore. Se tre interesan, enn tre bonn inisiativ, me nou osi bizin aret ladeforestasion a Moris. Nou, nou estime ki ena mwins ke 15% de fore ki reste lor Moris de tou tip. E se pou sa ki nou bizin protez lafore ki reste. Mauritian Wildlife Foundation evre depi dezane pou restor ek prezerv biodiversite teritwar morisien atraver diferan proze. Nou, nou plante toulezane, li koinsid avek bann period de pli de Moris e de Rodrig. A Rodrig, sa konsern de dizenn de milie darb, e a Moris osi, se osi kelke dizenn de milie darb. Me nou osi ankouraz lepiblik a plante osi, ke se swa dan ler kour, me osi kan ena bann proze de peizazism ki nou servi plis de plant andemik e indizenn de Moris, olie de plante de zespes introdwit e bien souvan anvaisant. An sa lazourne mondial lalit kont dezertifikasion ek lasesres, pe met laksan lor enn zestion dirab de bann later, puiske restorasion bann later li permet a bann popilasion pou ranfors rezistans a sanzman klimatik. Moris finn angaz li lor plizier fron pou fer fas a sa bann defi la. Bidze 2024-2025 prevwar dan sa sans la ki bann morselman de plis ki 5 arpan, ikonpri bann smart cities, zot bizin aloue omwin 4% de zonn total pou devlopman d'enn mini fore avek bann zarb andemik. Gouvernman kont egalman investir dan restorasion bann zonn ekosansib ek reabilitasion zardin botanik SSR. Moris, li osi repite pou so bann moniman ek sit nasional, avek 197 sit klase patrimwann nasional. Bidze 2024-2025 prevwar restor kat patrimwann nasional pou valoriz bann trezor istorik. Konformeman a lobzektif pou restor ek valoriz lepase, bidze 2024-2025 prevwar restorasion de kat patrimwann nasional. Parmi zot, ena lakdik de Kanal Dayot, ki port le nom de linzenier Thomas Dayot, ki finn travay pou fournir delo dan lakapital. Sa ouvraz la remont o 18em siek e li konsidere kom enn de pli ansien vestiz de larezion de Grande Rivière Nord-Ouest. Kan nou pe renov enn sit, se nou pe donn enn potansiel a enn sertin landrwa pou devlop li ankor plis. Notaman, nou pran lexanp di moulin a poud, ke nou pe renov enn batiman, me se pa selman se batiman konserne, me tou enn landrwa kote ena plizier vestiz ki tom ladan. Kanal Dayot, kote ena plizier sit istorik dan le perimet di Grande Rivière Nord-Ouest ki pe atann a et renove, ek nou atann ki sa enn proze la fer tre vit. Ot patrimwann ki pou restore, latour di moulin a poud a Pamplemousse. Ne de lavizion novatris de Mahé de La Bourdonnais, moulin a poud opere de 1775 a 1810 pou fournir a larme fransez de lapoud a kanon, bann minision, entre autres. Selon prezidan de SOS Patrimoine en Péril, li inportan pou fer dekouvrir sa morso de nou listwar la a bann zenerasion fitir. Pou le piblik, se pa selman renovasion bann batiman, me osi enn, nou pran li kouma enn resours pou nou fer plis edike le piblik sir listwar di pei, ou mem fer plis de resers, mem lansegnman de larsitektir pas par le patrimwann kelkepar, ek osi li reprezant enn resours pou diversifie nou prodwi touristik. Dan bann bidze presedan, bann fon finn aloue pou asir renovasion de sa bann sit ek striktir istorik la. Parmi zot, ena Batterie de l'Harmonie, Les Salines, enn striktir dekrete patrimwann nasional an 1985. Osi klase o ran de patrimwann nasional, moulin a van de Belle-Rive pou osi renove, enn outi esansiel pou lindistri sikriyer o 19em siek. Bann devlopman mazer ki finn fer dan Rodrig par Sir Anerood Jugnauth ek aktiel Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Premie se lotonomi Rodrig ek deziem se konstriksion nouvo lapis aterisaz laeropor. Sef komiser ti Moris dan kad devwalman stati Sir Anerood Jugnauth, akot li finn koz lor bann relasion. Laboutisman enn loan de Labank Mondial pou larenovasion de laeropor de Plaine Corail ek konstriksion enn nouvo lapis daterisaz pe reprezant enn devlopman istorik pou Rodrig. Sa devlopman la, li atribie a bann zefor Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek le sef komiser François Grandcourt finn salie sa. Laktiel Premie Minis, lonorab Pravind Jugnauth, pe fer boukou devlopman pou Rodrig. La, biento nou pou gagn laeropor. Se bann devlopman ki mark listwar de Rodrig. François Grandcourt dan Moris, dan kad devwalman stati a lefizi de Sir Anerood Jugnauth. Li egalman salie bann devlopman ki inn antrepri par feu Sir Anerood Jugnauth, notaman an se ki konsern lotonomi de Rodrig. Mo tre onore ki mo finn asiste o devwalman de la stati de Sir Anerood. Zis apre so dese, nou ti nom enn SAD Square a Rodrig, an omaz a Sir Anerood Jugnauth. Sir Anerood Jugnauth, se enn ami de Rodrig, ki toultan kontan Rodrig, ki toultan kontan vinn Rodrig. E dayer, li enn de bann architek de lotonomi de Rodrig, hein, nou bizin soulign sa, parski se osi so konba ki finn fer zordi Rodrig gagn so lotonomi. Lafami Jugnauth, nou ena enn atasman avek Rodrig. Sef komiser inn soulign bann relasion tre etrwat ant gouvernman Pravind Kumar Jugnauth ek lil Rodrig. Bann mezir ki finn anonse pou bann sofer taxi dan bidze 2024-2025 finn pozitif par Federation of Hotels Taxi Association ti ena enn konferans de pres an sa sans la. Ena enn seri mezir ki finn prevwar pou bann sofer taxi dan bidze 2024-2025. Dabor, egzanpsion inik TVA pe pas a 120 000 roupi kan zot aste enn loto. Anplis de sa, bann propriyeter pou kapav kree enn konpagni pou transfer zot lisans a zot eritie ek prosedir pou bann sofer tanporer pou sinplifie. Nou kapav dir, o non de la Fédération des taxis d'hôtel, ki nou antierman satisfe de seki le minis de Finans finn reponn a bann demann e bann rekomandasion ki la FHTA ti fer. Lot mezir a lintansion bann sofer taxi, se enn loan avek enn to lintere 2,5% depi DBM ki kapav ranbourse lor enn period 7 an. Se enn desizion istorik ki bann sofer taxi pe et konsidere sou la DBM, donk Development Bank of Mauritius, zame finn ena dan listwar, kot bann taxi finn konsidere pou gagn loan lor 2,5% pou aste pe inport ki veikil ki zot anvi. E li finn resi konpran le konba de liberalizasion ki bann sofer taxi ti pe rode. Finn dakor pou les bann taxi anrezistre enn konpagni. Sa federasion la regroup anviron 700 manm. Kanpagn sikriyer pe demare dan enn semenn. Se lizinn Alteo dan Union Flacq ki pe antam premie operasion. Premie reinion Crop Estimate Coordinating Committee inn konklir ki nou pou ena enn rekolt siperyer ki lane dernier. Apepre 35 000 ektar aktielman sou kiltir kann. Zot reparti atraver pei ek zot pratikman pre pou kanpagn sikriyer 2024. Se lizinn Alteo dan lest pei ki pou demar roulezon dan enn semenn exakteman. Apre pou vinn lizinn Terra ek anfin Omnicane. Touletrwa pou bizin bway 2,5 milion tonn kann ek prodwir apepre 250 000 tonn disik. Bann kondision klimatik finn favorab, Lasam Dagrikiltir estime ki oter kann ti kaziman konparab a lanormal depi fin me dernie. Par kont, sa bann kondision la pa finn an faver akimilasion sakaroz. Me liver finn kontribie pou favoriz prodiksion sik roz. Sa lane la pe estime ki to extraksion mwayin li pou de 10%, setadir lezerman siperyer a kanpagn 2023. An sa lindi la, kominote mizilmann inn selebre Eid ul-Adha ki komemor soumision profet Ibrahim a Allah, enn lazourne ki finn koumanse avek bann lapriyer. Enn lekip MBC ti dan Juma Mosque dan Port-Louis. Enn zourne spesial pou kominote mizilmann ki pe selebre Eid ul-Adha pou komemor sakrifis profet Ibrahim. Enn zourne ki finn koumans avek bann lapriyer dan bann moske atraver pei, kouma isi dan Juma Mosque. Nou akord enn inportans pou sa gran zour ki ti arive dan evennman la, dan Makka. Nou, nou bizin tir leson ladan nou. Eid ul-Adha, li osi enn moman de refleksion. Tou seki nou fer dan sa mond la, nou bizin fer pou le plezir di Kreater. Le Kreater, se li ki donn nou tou. Wi. Alor nou, nou bizin montre enn sertenn obeisans e nou bizin montre ki tou seki nou fer, nou fer pou fer li plezir, pa pou fer li deplezir. Finn osi ena bann lapriyer spesial dan Madinatul Munawwara Masjid, dan rezidans Martial dan Port-Louis. Lakominote mizilmann, azordi, nou pe selebre sa 10em zour dan lemwa Zilhaj, dernie mwa dan kalandriye islamik. Sa li enn prinsip de nou granpapa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mem le profet de Islam finn montre nou. Sa zour la, nou selebre li avek kontantman, avek enn leker kontan. Zordi, se enn gran zour. Si nou anvi Allah subhanahu wa ta'ala i aksepte nou dwa, sete nou bizin lav nou leker, gard nou leker prop, nou zwenn nou bann frer, nou bann ser avek kontantman, avek enn sourir lor nou figir. Eid ul-Adha, enn moman de priyer, de zwa e et de partage en famille. Eid Mubarak à tous. Eid ul-Adha, li osi enn evennman inportan dan kalandriye islamik ki fer parti Hajj. Sa group morisien la pe antam bann dernie zour pelerinaz dan Arabi Saoudit. Dan bidze 2024-2025, finn osi anons bann kour yoga sak semenn dan plizier rezion dan pei. Dan kad Zourne Mondial Yoga ki selebre 21 zin, MBC finn al zwenn enn lafami ki pratik yoga e ki finn transmet sa disiplinn la de zenerasion an zenerasion. Konesans so popilarite iniversel, Nasion Zini finn proklam ena 10 an, le 21 zin, Zourne Internasional Yoga. Dan diskour bidze 2024-2025 gouvernman Pravind Kumar Jugnauth, lansman enn kanpagn nasional yoga finn anonse. Pou ena bann kour sak semenn ki pou done an piblik dan Port-Louis, Mont Choisy, Mahebourg, Gris Gris, Sodnac, Ebene, Moka, Tamarin, Vacoas ek Belle Mare. Kot bann Ramkelawan, yoga li enn aktivite interzenerasion. Sa pratik fizik, mantal ek spiritiel la, Rajkumari finn aprann li de so papa ek finn answit transmet li a so bann zanfan. Le yoga, sete enn espes enn ritiel dan lafami. Depi bien tipti, a laz de 5 an, mo papa ti pe fer yoga avek enn swami. Mo bann zanfan, kan zot koumans grandi, mo'nn amenn zot fer yoga dan enn sant. E la, mintnan, mo tifi, li'nn fer so degre an yoga e li pe fer so masters an yoga. Mo garson osi, mem ki li medsin, li enn rimatolog, li servi tou bann teknik ki li'nn aprann dan yoga pou tret so bann pasian, li dir mwa. Enn pratik ansien pou enn zenerasion modern. Pou so bann resers pou so masters, Ouvani finn swazir etidie bann lefe yoga lor konportman bann adolesan. Mwa, mo resers ki mwa mo pe fer, se kouma pou redir lindisiplinn bann adolesan de nos jours. Bann adolesan zordi, zot fer fas stres letid, stres familial, mantal, ainsi de suite. Me lerla, le yoga, li rant ladan pou redir sa stres la. Avek bann orizinn indou a enn pratik mondialize, yoga li zordi pratike par bann santenn milion dimoun atraver lemond. Sa pratik la kiltiv bann mwayin mintenir enn latitid ekilibre dan lavi toulezour. Mo ti fer enn aksidan an 2007, mo ti fer enn C2 fracture. E mo pa ti pe kapav bouze. Me lerla nou prof de yoga inn vinn get mwa, li dir mwa koumsa, be, fer pranayam. Epi dousman, dousman, mo santi ki mo pe kapav, mo pe gagn lekilib. Alor, vwala, mo konvinki ke se le yoga. Osi, mo ti ena migrenn, migrenn de tou tan, mo latet ti pe fer mal. Migrenn la, kouma li disparet, se atraver le respirasion. Lor plan internasional, dan Lind, dan lwest Bengal, enn aksidan trin inn fer 15 mor akoz li ti pe transport marsandiz. Bann medsin, lanbilans ek bann servis irzans inn al sir plas pou ed bann dimoun ki an difikilte. Nou get aster la nouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou zoli avek ti lapli lor bann oter. Pandan lazourne demin, letan pou mi kouver avek lapli lor plato santral. Soley pe leve 6h43 ek kouse soley 17h37. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.